खुलुमखाजाथ'नो दिनै भिडिअ सामनानि बागै फाइमानि हिंगांकै हायसि मिया सारिगो कायसा फुन सकफायै जे जों कल माने हेल्पलाइन नि हयते कल हायै जों बर' रंनो माने रिnya थांपुरु जे बर' रं नुखा borok chawi ningise chabaya nangbaya dong company bongno charwi tongo hingke borok chungno just mane bokhaw tammo chungui saka saimaya borok chungno call khai saka je chung masai mani yang tongkha chungno kisa chubagra dihne chung agini je chung dili chubama haike bongno bo chung chubana thangka chubana thangpura abo nugu belai kheno bokha kosto nangma hingka tamni be hingke asuk hasal khai asuk somoino naragui asuk time no mane tam sanai o situation no nasik yawi ignore khai bong thani ma ke thama sa maharung nugu phayo hangkai mo hai tomung rok nung nuk hangka mo hai situation no jot tabuk dunia kurungui se masa yamana yang tongnai rok no help khaina bagai se chungo helpline no khulokmani ba ma hai borok rok ma hai ke khaiga hangkai mo hai chalak no hani mano mahai chalaki khe ba tongthokni bagai kol khai mahai khai nukha hangkai chung bokha kosto nango tamni bagai hingka hangka chung try khai tongo je mane kebo masaya tathutung kebo masaya manaya tatongthung hinai chung masaya manaya rong bai khainai to norok jodi masai tongo hangka please mo hai ke buino chalak sawui buini bontok taseki tamni bagai hingka abo norok saya hangkai bui masanai chung obo khai tongmani chung dabuk buinori tongmani omo maganang phaya obo chungno ke maganang rwmani ya chungno bubagra help khaiga tai chung chini Royal Tripura People Society ni hoite chung je member tongnai rok kisa rang khangai kisa rang wngkha hangkai nijini mawai chubakha tarpore nijini pocket ni rang bai bo chubai naikha pocket ni rang pai thangai chung tabuk dukan ba ki ponto nawai chung chubawi tongo o dugan baki bahike sunai chung saimaya tamni bagai hingka chungno kebo government fund riya chungno kebo ganang borok fund riya tangagi bo saithangka bubagra tai chini Tripura sani Royal Tripura People Society ni fund bai se chung kisa ma ke khai tongmani chung tak dugan baki rok nawi chung buino subai tongmani saimaya chungno sabrnai tambai hingke chini kuno government fund rok phaya kuno haipano chung je mansak nai tongo kebo Tripura sa Bangalore city o ba Bangalore Karnataka bisingo masaya manaya tatongthung hinai chung borok no chubana naio please norok masai tongkha hangkai amtui khai kok chalak sawui ba motui khai thokai rok takhai di tamni bagai hingke bo belai chaya kalai norok borok rok no rang puisa bai chubai maya ba thangui chubai maya phano bokha bai pan chubadi at least masaya manai yang tongnai rok tongna hani pan wansukdi norok maganang mano hinai ba norok ni bagui to maganang no ang uje khainai rok kok saudo joto Tripura sa haya Tripura sa kaham bo tongo hamya bo tongo koyekjon hamya tongo joto borok ya tabuk o situation no please kisa understand khaina nai je kisa bujina nai je situation no bo bahai ke borok thangui tong kaisa borok chayawi se thui tongo nungyawi ma thui tongo haibani nijini self respect tongma bai sanrok yang tongo hangkai chung abono joto digi bono chung cover khaina nai tongo chung bo chini health ni bagui wansugo o corona virus chungno khoi rongui maya diba chungno bo rongui mano chances o tongo haibani chung mono kiriu hinai mo phatarong hakai ko police bai khaijaga hinai chung nogo achukgui tongmaya tamni bagai hingka hangkai chini thani koijang mung phaio borok rokni je sar ba dara ba chung masa yang tongkha chungno chubadi hinai chung borok masaya manaya tatongthung hinai bong bagai chung hor no hor hinya satung no satung hinya watui no watui hinya hinai chung je khai manchak chung khai tongo chini kosto no bujidi taiyo masaya manaya tongnai rok ni kosto no bujidi o ma hai ke chalak rok sawui
kebo no cost rona ta thani tamni bagai hingkangkai tabu ko situation no borok nga naji borok kaham nga naji tai jodi manka hangke buni help khanya naji tabuk sukjora tei chung kisisa fan bai chung onek kabang borok no chung chubakha chung tebo chubai mano jodi chinya ko tebo rok rang rok tong hangka but happen unfortunate chini kuno support kri just bubagra khorok sani support tongma bai hangkai chung chini kha khulogoi help khaima bai asuk pan chubai mano hangkai chung omai ke chubai tongo bisingo chin tiprasa rok koyekjon borok mahai tongo helpline number no khaba call khainai mani ta hanai that means anjogai nai mata kubuida hanai helpline number tamba help nangai tongka hangkai call khaiya jaga o help ni bagai mosibले chuba jangna aro anjogai nai janai tam tongba kun kriyo anjogai nai janai chungbo kaisa borok no norok hai je bunyo chubanai nung bo chubanai ingai mano o jaga kuno anjogai nai janai kwrwi kuno call khaiyi bo bahai mahai information na janai kwrwi tambo tiyo chubai manhai chung norok no nok bara thini chubai maya chung norok no flight ticket khaitini chubai maya chung norok ni ko tai kuno alka thani chubai maya chung norok no chana ni chubai tongo chung abo sing chubai mano chin thani tambai hingka fan kwrwini bagai tongo chung chubai mano hingkai ang last week bo kaisa call mangkha sir ani yago rang kwrwikha ang biri rok nungna se rang kwrwing tongo hingke ang saka biri rok nungna bagui labo chung chubaya chung mairum somso rok se chubao saka hingke bo again call khaiyi bo sao hai hinai mobile recharge phan khairodi hinai mohai borok rok bo tongo je mane nijini personal requirement rokni bagui chung nini personal requirement no kun phan chubai mangalak sorry tamni bai hingka angka mo social service choli tongo tabuk masaya manung yani sidoro bisi masaya manung yano bahike sari mano bahike bongthani chamung rok soguri mano chung o jaga se ekdom wana chinta o kalai tongo please tabuk mohai nangya rok nangya samung rok ba nangya manui rok no ni bagui chinthani call khaiyi mohai rok kai saka hangkai tamjani chung bo chajagya hayungo tamni bagui hingka hangkai norok bo jotono lekha pora ganang sinai saimanai borok norok bo saimana situation bo bahai norok bo kaham kwrwngkhe no uansugui nai mano situation bo bahai tamni bagui helpline hinjak na tamni bagui borok bo khai tongkhana chung obo je chung bunyo help khai tongmani chung kuno keboni thani beton mana bagui kebo chungno phai beton rok phaiya chung chini bwkham muchungui chung tiprasano help khainai hinui chung ongkhorui phaikha khainani bagui and chung khaibo tongo khaibo thanai chung fan maya phano nijini je parisak je mansak chung khaichanai chini aim abono je kebo tiprasa masaya ta tongthung hinui kebo no chariya tongya chini thani je tabuk phaiyi help sanai chung kebno chung manya hinui kok phirogui hoyako chung jotono no je mansak je chungno help sanhone chung help khaikha khaino tongo tei khaino thanai chung mo hingka hingke chini Royal Tripura People Society ni wngui kaisa member wngui kok norok no kok swmai rwo kebo borok no chung chariyawi muthuya hinui chini thani je phainai rok no chung buini kok saimaya buichungno alka parties rok bai link khaio chini kun party support kwrwi chini just like borok bai borok support chi nung hai borok bwkha khulogui phainai bini thani support je kuno borok jodi support khainai muchung hingka chung bai logire phaidi chini logi phaidi chung jotono ekhe miliwi tiprasa rok no chung chubalaiano kok no tai bwskango tlang yawi o jaga nangani video no mwthakgana jotono no hambai tai nogo no tongdi nog bisingo tongdi phataro tangkodi nangkha hingka hingkai helpline no call khai hordi asuk no hambai।